Старопромысловская, сейчас ю кхузахь реконструкция ю вай дӀайоьдуш, до шести полос расширить беш. Общая протяжённость 1,5 километр ю. На данном этапе вай кхузахь дӀабоьлхуш болу белхаш замена всех ветхих коммуникаций. Ливневка фактически чекхъяьлла, кхузахь канализация новая еш процентов 60 йина ю. Водопровод кхуьйтуш ю кхузахь, газ кхуьйтуш ю кхузахь, тӀаккха цул совнаха вай новый район имени Владимира Путина кхузахь дӀайоьлхуш кхин дополнительно 702 канализационный коллектор ю, уьш вай графикца дӀаюгур йолуш ю. Бина болу болх дорожное полотно основания подготовки еш ду, цунах процентов 70 завершённый ю кхузахь отсечка цӀена. По графику план ма яккха ду, дола объект шуна дӀайоьлхуш, дола объект. Кадырова долу хьал дийца а муса, продолжение расширить еш, на Узуева арабаккха аьлла вай. Оцу Рамзан Ахматовича сел поручение яра цуьнца, муха дӀабуьйш бу болх. Рамзан, соккха ма аьлла, Кадырова продолжение ю, соединение с улицей Узуева, да. ХӀокху около 1 километра меттиг ю вара, около 500 метров юкъахь ши аллея йолуш, дӀадоьлхуш ю, четырёхполосный движение йолуш. Кхузахь бина болу болх хӀинца в основном дорожное полотно кечдина ду вай, бордюр процентов 55 дӀахӀоттийна ю. Наружное освещение на материалом хьаеана, цу тӀехь болх деношкахь дӀаболор бу, Дала мукъалахь, билгалъяьккхина йолу срок цӀена дӀа чекхбоккхур бу кхузахь. Нахана шайн буьйлабала аллейки шайга хила еза благоустройство ма. Цу тӀехь болх беш буй шу? Цу материал ма заказ йина ю, догӀуш дина хьакхача езаш ю, благоустройство болх дӀаболор бу, парковый, садовый светильникаш ду, тӀаккха венчаш ду, вахарш нахана мала буьйлабала меттиг ду. Чарла ши хаза. Да, тхуна хьагуш долу суна тхоккхул болх латта бухахь бина вай, хӀокхул сов да, балканаш вайн гуш йолуш, залитый да, чекхъелла ю, да, лахара дуьйна ригель шуьйш хьадогӀуш ду. Цул лаха подпорный ю, да, до конца этого месяца полный залитый йолуш, тӀаккха юха цу чуьра жагӀа а бухкуш, поднятие, язык поднятие. Балканаш тӀеэхна ма ца ву. Примерно, да, ну, ладно, 10-15 июля отсюда уже монтаж балок дӀайолор. И агӀо подпорка уже чекхъяьлла, пазух засыпать жим-жим айеш хьадогӀуш. Оьшург задействовать вина хьажа, цхьаьна массаьрца тӀехь болх беш бу вай, хӀунда аьлча вай кхочу Рамзан Ахматовича сел поручение ю 1 октября. ХӀара кийча хила езаш ю. И кийча хилийта вай дийнахь буьйсанна болх беш бу. Мегар ду? Шериповехь долу ма шайга гранит шайга хьакхаьчча материал шайга наличие ю, кхузахь опережение графика дӀабеш бу, кхузахь болх. Если сказать, даже вай хӀумагар вай дорожный бордюр дӀахӀоттийна, юкъера почти девлла вай, благоустройство дӀайолийна кхузахь. Коллектор ма вайна. Коммуникация, канализация 100% завершение ю, ливневка 90 ю, водопровода 95% ю, единственное, сеть ша дӀайина ю, кхузахь цхьа а проблема йолуш хӀума дац, Дала мукъалахь. И тӀаккха болх дӀаболор деза варц.